وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. اللهم ارزقنا الإخلاص في النية والقول والعمل لله تبارك وتعالى. Para peserta yang saya muliakan, sebelum kita mulai, sambil menunggu guru kita, mari sama-sama kita hadirkan terlebih dahulu niat karena Allah Ta'ala. Kita belajar, kita mengajar, ya, kita menyebarkan kebaikan, itu semua kita lakukan, tidak lain tidak bukan hanya untuk mengharapkan ridho Allah Ta'ala. Menunggu, ya mungkin karena ini di bulan yang sangat mulia, bulan di mana junjungan kita, ya makhluk yang paling mulia dilahirkan, maka sangat penting, ya saya rasa walaupun nanti mungkin disampaikan, tapi saya kurang tahu, berkaitan tentang yang sedang yang sering dibicarakan, bukan sedang, yang sering dibicarakan ketika datangnya bulan Maulid. Apa itu? Bahwasanya ya, ada beberapa kelompok yang mengatakan ya akan ketidakbolehan perayaan Maulid disebabkan ini adalah sesuatu yang tidak pernah dicontohkan oleh baginda Rasulullah, yang tidak pernah dicontohkan oleh para sahabat dan lain sebagainya. Mereka mengatakan seperti itu. Ya, kalau kebetulan kita bertemu dengan orang-orang seperti mereka, ya, mereka mengatakan hadis, ya, mereka menyebutkan hadis. Wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Ya, kita tanya kepada mereka, bid'ah itu apa? Ya, pengertian bid'ah itu menurut para ulama seperti apa? Ataupun apa yang engkau tahui, ya, apa yang engkau ketahui tentang bid'ah? Ya, sepengetahuan engkau tentang bid'ah itu apa? Kalau dia mengatakan bid'ah itu adalah sesuatu yang tidak pernah dikerjakan, ya, perkara baru yang tidak pernah dicontohkan oleh Nabi, oleh para sahabat, maka ini benar. Tapi secara lughah, ya, secara bahasanya saja, ya, yang tidak ada contoh sebelumnya, ya, perkara baru yang tidak ada contoh sebelumnya. Tapi kalau dari segi syaraknya, ya, maka ini tidak benar. Kenapa? Di dalam syarak, ya, istilah yang digunakan ketika dikatakan tentang bid'ah, yaitu adalah perkara baru yang tidak didasari oleh Al-Quran dan hadis, ya, yang tidak ada disebutkan ataupun yang bertentangan di dalam Al-Quran dan hadis. Izin Ustaz, Eh, Syekh ya, sudah ini kebetulan gabung. guru kita sudah hadir. Naam, Syekhi. أستاذ أنت بأي شيء بدأت؟ تكلمت شيئا قليلا عما يتعلق بالبدعة. يعني لم تدخل في الموضوع الذي نحن كنا قررناه. لا بعد شيء، ننتظركم يعني. طيب، سبحان الله العظيم، أنا أعتذر لأنني كنت في سفر، كنت قرأت وقت العصر، في آخر وقت العصر الصلوات، استلقيت فنمت. الآن أنتم أيقظتموني. سبحان الله العظيم. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله الذي أنعم علينا بمحمد سيد البشر، فخر ربيعة ومضر، ومن ينشق له القمر، وسلم عليه الحجر، وسعى لخدمته الشجر، صلاة وسلاما تامين متلازمين إلى يوم الدين. نعم. Nah, jadi seperti yang sudah dijelaskan oleh admin kita sebelumnya, bahwa malam ini kita akan membaca kitab yang berjudul ya Mukhtasar Qissatil Maulid Asy-Syarif, ya, ringkasan daripada sejarah, ya, perayaan ataupun lahirnya
ya makhluk yang paling mulia, yaitu baginda Rasulullah. Jadi yang punya PDF boleh dibuka terlebih dahulu, kemudian kita terjemahkan. Jadi beliau tadi memulai dengan Bismillah, ya, kemudian bersalawat kepada baginda Rasulullah, kemudian adminnya bisa dimatikan dulu, itu yang menghidupkan mikrofon. Oke, kemudian tadi beliau menyebutkan basmalah, kemudian bersolawat kepada baginda Rasulullah. Ya, ini tidak perlu kita artikan, nanti setelah ini baru kita artikan. Naam, Syekh. أما بعد فقد قال بعض العلماء ممن ألف في قصة المولد الشريف: حملت آمنة بنت وهب برسول الله صلى الله عليه وسلم عشية الجمعة أول ليلة من رجب. أيوة. Nah, jadi setelah beliau menyebutkan Bismillah, Hamdalah, kemudian salawat kepada baginda Rasulullah, beliau menyebutkan yang ada tertulis di dalam kitab ini, bahwa sebagian para ulama, ya, yang mana mereka itu di antara mereka telah menyusun tentang sejarah perayaan hari lahirnya baginda Rasulullah ataupun sejarah lahirnya baginda Rasulullah, mereka mengatakan apa? Bahwasanya, ya, Aminah bintu Wahab telah hamil, ya, telah hamil, ya, telah hamil membawa baginda Rasulullah, ya, hamil ini kan membawa, ya, dalam keadaan hamil, ya, yang mana tentu, ya, yang dimaksud hamil di sini, ya, di dalamnya itu adalah junjungan kita, Nabi kita, baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian ini terjadi, ya, ulama yang menyebutkan ataupun menyusun sejarah ini, ya, kisah ini menyebutkan bahwa Sayyidah Aminah ini hamil ketika bertepatan pada hari Jumat, ya, awal malam daripada bulan Rajab. Ya, awal malam daripada bulan Rajab. Jadi hamilnya itu di bulan Rajab pada hari Jumat. Naam, Syekh. وإن آمنة لما حملت برسول الله صلى الله عليه وسلم كانت ترى الطيور عاكفة عليها إجلالا للذي في بطنها. Nah, kemudian sesungguhnya Aminah, ya, ibundanya baginda Rasulullah ketika, ya, ke dalam keadaan hamil, ya, ini, ya, beliau melihat, ya, ibundanya baginda Rasulullah, beliau melihat ada beberapa burung, ya, yang berdiam diri, ya, di ibunda baginda Rasulullah. Burung-burung tersebut, ya, berhinggap, ya. وكانت إذا جاءت تستقي من بئر يصعد الماء إليها إلى رأس البئر إجلالا وإعظاما لرسول الله صلى الله عليه وسلم. نعم. Nah, jadi ketika ibunda baginda Rasulullah dalam keadaan hamil, ya, beliau melihat burung-burung, kemudian burung-burung tersebut hinggap kepada ibunda baginda Rasulullah, dan itu tentunya pengagungan terhadap, ya, isi kandungan, ya, ibundanya baginda Rasulullah, ya, apa yang beliau kandung. Dan, ya, disebutkan juga ketika ibundanya baginda Rasulullah hendak mengambil air dari sumur, ya, air sumur itu sendiri yang datang kepada ibunda baginda Rasulullah, ya, muncul ke permukaan, naik sendiri. Dan itu semua tentunya disebabkan kemuliaan, keagungan terhadap baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Naam, Syekh. قالت السيدة آمنة: وكنت أسمع تسبيح الملائكة حولي. Kemudian ibundanya baginda Rasulullah, ini kita masih bercerita tentang awal mula baginda Rasulullah dalam perut ibunya. Beliau mengatakan bahwa, ya, saya mendengar bahwasanya para malaikat itu
bertasbih di sekitarku. Naam, Syekh. ولما دخل شهر ربيع الأول في 12 ليلة خلت منه وهي ليلة الاثنين من الليالي البيض لأن القمر فيها بدرا اللاتي ليس فيهن ظلام. Syekh, نعم nahnu intaqalna hakadha. La نعم adri. لا إشكال. Aha, aina ana ma wajadtu, Syekh. Walamma dakhala. Nah, نعم kemudian ya pindah ke halaman berikutnya di halaman 3. Ketika ya masuk bulan Rabi' al-Awwal, yaitu bertepatan pada tanggal 12 ya. Di malam harinya lahirlah baginda Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam. Dan itu ya bertepatan juga pada malam Senin. Ya, yang mana malam-malam itu ya sangat terang sekali yang tidak ada kegelapan di dalamnya. Naam, Syekh. قالت آمنة فأحسست بالذي في بطني يريد النزول فلحقني البكاء لوحدتي. Nah, kemudian ibunda baginda Rasulullah mengatakan apa? Saya mulai merasakan kontraksi terhadap perutku. Ya, seakan-akan ya saya akan melahirkan. Ya, kemudian apa yang terjadi? Ibundanya baginda Rasulullah itu menangis. Kenapa? Karena beliau dalam keadaan sendirian. Ya, ketika itu beliau sedang sendiri di rumahnya, maka beliau menangis. Nah, Syekh. قالت آمنة فنظرت إلى ركن المنزل يعني الزاوية وقد ظهر منه 4 نساء كأنهن الأقمار متزرات Kemudian, بأزر بيض يفوح الطيب من أعطافهن وآمنة لا nah, تعرفهن وهي من قبيلة قريش تعرف النساء قبيلة قريش لكن هؤلاء ال4 لسن من قبيلة قريش ولا تعرفهن ومكة في الصحراء حتى يصل إليها الشخص ينبغي أن يمشي في صحراء لكن متزرات بأزر بيض يعني السارونج الذي يلبسونه أبيض وعادة المسافر يعرق يتسخ ثوبه في الصحراء يكون له رائحة ليست جيدة لكن هن كان ريحة الطيب يفوح منهن وثيابهن بيض وريح الطيب يفوح منهن. Nah. nah. Kemudian ibundanya baginda Rasulullah ketika ditinggalkan dalam keadaan sendiri waktu itu, ya, dan sedang dalam keadaan kontraksi ingin melahirkan, beliau melihat ke sudut rumah, ya, ke sudut rumah beliau, dan tiba-tiba muncul 4 orang perempuan, ya, dan mereka itu wajahnya bercahaya seperti bulan, ya, dan mereka berpakaian putih, menggunakan sarung yang berwarna putih, ya, putih bersih. Dan muncul dari mereka, keluar dari mereka itu, ya, bau yang sangat wangi sekali. Ya, ini kan sesuatu yang aneh, ya, sesuatu yang aneh. Kenapa? Yang pertama, ibundanya baginda Rasulullah itu sama sekali tidak mengenali mereka. Ibundanya baginda Rasulullah kenal dengan wanita-wanita Quraisy yang ketika itu, ya, penduduknya itu dari kota Mekah, ya, saling mengenali. Ya, perempuan yang tinggal di kota Mekah beliau kenal, tapi tidak seorang pun ya dari 4 perempuan tersebut beliau kenali. Dan kalau seandainya itu dari luar kota Makkah, ya, maka niscaya pakaiannya itu akan kotor. Kenapa? Karena Makkah itu berada di tengah-tengah padang pasir. Ya, kalau seandainya mereka itu datang dari luar kota Makkah, maka pakaian mereka ya kotor, kemudian mereka akan berkeringat dan baunya tidak mengenakan. Tapi ini sebaliknya. Ya, pakaian mereka bersih, ya, mereka menggunakan pakaian putih, kemudian tidak kotor, bersih, kemudian keluar dari tubuh mereka ya bau yang sangat wangi. Maka ini sesuatu yang aneh bagi ya, ibunda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naam, Syekh. قالت آمنة فقلت لهن
من أنتن اللاتي من الله علي بكن في وحدتي وفرج بكن كربتي. نعم. Kemudian ibundanya baginda Rasulullah berkata kepada mereka, ya siapa kalian? Ya siapa kalian? Ya, yang telah Allah Subhanahu wa taala kirim kepadaku, ya, karena aku dalam keadaan sendiri, ya, dan telah meringankan beban hatiku. Ya, siapa kalian? Nah, قالت الأولى أنا مريم بنت عمران أم سيدنا عيسى المسيح. perempuan yang pertama, ya, setelah ibundanya baginda Rasulullah bertanya siapa kalian, ya, salah satu dari mereka mengatakan, yang pertama mengatakan, saya adalah Maryam bintu Imran, dan sebagaimana kita ketahui beliau adalah ibundanya Nabi Isa. Nah, Syekh. والتي على يسارك سارة زوجة إبراهيم. Dan yang berada di sebelah kirimu, kata Maryam tadi, yang berada di sebelah kirimu itu adalah Sarah, ya, istrinya Nabi Ibrahim. والتي تناديك من خلفك هاجر أم إسماعيل الذبيح. Dan yang memanggilmu dari belakang tadi itu adalah Hajar, ya, Hajar ibundanya Nabi Ismail. Nah, sautukum mutaqatti'. Halo, نعم sautukum نعم mutaqatti' نعم. law tu'in. Nah. والتي أمامك آسية بنت مزاحم امرأة فرعون Dan وكانت yang ولية berada di صالحة. Dan yang Nah. berada di depanmu, ya, yang berada di depanmu, wahai ibundanya Rasulullah, adalah Asiyah bintu Muzahim. Beliau ini, ya, adalah istrinya Firaun. Beliau juga seorang wali. Ya, beliau juga termasuk orang-orang yang soleh. Naam, Syekh. قالت آمنة فاستبشرت بهن وفرحت فرحا عظيما. أيوة. Kemudian ibunda baginda Rasulullah, ya, tentunya merasa gembira, ya, merasa bahagia, ya, akan kehadiran mereka. Naam, Syekh. Nah, فأقبلت كل واحدة منهن وبشرتها. ثم أقبلت الرابعة وكانت أكبرهن هيبة وأكثرهن بهجة وبشرتها بحملها برسول الله صلى الله عليه وسلم. نعم. nah, kemudian, ya, setiap masing-masing dari mereka, 4 perempuan tersebut, ya, yang mulia, mereka memberikan kabar gembira kepada ibundanya baginda Rasulullah. Kemudian setelah itu datanglah, ya, Rabi'ah, dan beliau juga termasuk pembesar-pembesar mereka, ya, yang haibahnya sangat besar daripada yang lainnya, ya, juga memberikan, ya, kabar gembira kepada ibunda baginda Rasulullah bahwasanya yang sedang beliau kandung itu adalah, ya, utusan Allah, ya, pemimpin kita, junjungan kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, Syekh. تقول آمنة ثم جلست بين يدي وقالت ألقي بنفسك علي وميلي بكليتك إلي. نعم. Nah, kemudian ibunda baginda Rasulullah mengatakan, ini beliau masih bercerita, ya. Beliau bercerita tentang kejadian ketika beliau hendak melahirkan baginda Rasulullah. Beliau mengatakan apa? Kemudian setelah itu, ya, ini perempuan-perempuan yang mulia ini tadi, ya, duduk di antara kedua tanganku. Kemudian, ya, mereka mengatakan apa? Ulqi, ya, rebahkan dirimu kepadaku, wahai ibunda Rasulullah. Rebahkan dirimu kepadaku.
Kemudian miringkan ya bagian yang mana itu ada area ginjal ya bagian apa namanya bagian yang ada ginjalnya itu tidak tahu bagian mana ya miringkan bagian ginjalmu kepadaku seperti itu. Ini mungkin ketika proses melahirkan. Naam, Syekh. قالت السيدة آمنة فجعلت أنظر إلى أشباح يدخلون علي أفواجا يهنئونني وأنا حيرانة وهم يخاطبونني بخطاب لم أسمع قط أحلى منه ولا أرق. Nah, kemudian ya setelah beliau bercerita akan hal demikian, beliau melanjutkan ya. Kemudian saya melihat ya ada beberapa orang yang masuk ya ke rumah ibundanya baginda Rasulullah secara berkelompok. Ya, orang-orang yang banyak kemudian masuknya itu secara berkelompok, mereka memberikan selamat kepadaku. Ya. Sedangkan aku ketika itu dalam keadaan bingung, ya tentu bingung ya. Mereka tidak kita kenal, masuk ke rumah kita, tiba-tiba mengucapkan selamat, ya tentu ibundanya baginda Rasulullah juga bingung dan mereka ya berbicara kepadaku ya ketika mengucapkan selamat mereka berbicara kepadaku dengan ungkapan ya dengan pembicaraan yang belum pernah aku dengar sebelumnya ya. Kenapa? Karena pembicaraan mereka sangat lembut, kata-kata mereka sangat lembut, ya kata-kata mereka itu sangat enak didengar. Belum pernah saya dengar sebelumnya, ya kata-kata seperti yang mereka ungkapkan kepadaku, seperti itu. Nah, Syekh. وأوحى الله إلى الملائكة في الجنة يا رضوان زين الجنان وصف على غرفها الحور والولدان. نعم. Nah, kemudian ibundanya baginda Rasulullah melanjutkan ceritanya bahwa di waktu yang sama beliau melihat ya bintang-bintang ya berterbangan, ya meteor-meteor itu berterbangan kiri dan kanan, ya saling berjatuhan. Ya, kemudian ya Allah Subhanahu wa taala mewahyukan kepada Ridwan, wahai Ridwan, ya penunggu surga, ya bariskan ya terhadap buat barisan terhadap kamarnya ibunda baginda Rasulullah ya yang diisi oleh al-hur wal wildan. Ini termasuk nikmat yang akan Allah berikan kepada kita nanti kelak di surga. Ya, al-hur dan wildan. Naam, Syekh. واهتز العرش طربا ومال الكرسي عجبا وخرت الملائكة سجدا وماج الثقلان. نعم. ما معنى الثقلان يا شيخ؟ نعم. لا، ما معناه؟ الإنس والجن. Nah, wahtazal arsyu taraba. فقال Ya, aras الإنس bergetar. والجن. Naam, Syekh. Naam, al-an utarjim yani. Kemudian ya ketika itu تفضل. juga naam. Afwan Syekh, sautukum mutaqatti'. Nah, kemudian ketika itu terjadi, aras itu bergoncang. Kenapa? Bergembira. Ya, bergoncang karena gembira. Begitu juga dengan kursi. Ya, kursi juga ikut condong. Ya, karena takjub akan lahirnya makhluk yang paling mulia baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan para malaikat roboh. Ya, mereka roboh sujud. Ya, dan para jin ya para manusia juga seperti itu ya mereka bergejolak ya mereka bergelombang seperti itu. Naam, Syekh. وقيل يا مالك وهو رئيس الملائكة في جهنم خازن جهنم أغلق أبواب النيران وصفد الشياطين لهبوط الملائكة المقربين وكل ذلك بأمر الملك الجبار.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. نعم. Nah, kemudian dikatakan kepada Malik, ya, pemimpin malaikat, ya, yang menjaga di api neraka, penjaga pintu neraka, ya, tutuplah pintu-pintu api neraka, ya, dan ya belenggulah para syaitan, ya, karena malaikat akan turun, ya. Jadi para setan-setan itu akan dibelenggu karena para malaikat akan turun untuk menyambut lahirnya baginda Rasulullah, dan itu tentunya semua itu tentunya atas perintah Allah Subhanahu wa taala. Naam, Syekh. قالت السيدة آمنة: ولم يأخذني ما يأخذ النساء من الطلق إلا أني أعرق عرقا شديدا. Nah, kemudian ya ibunda baginda Rasulullah melanjutkan ya cerita apa yang terjadi ketika hendak melahirkan baginda Rasulullah. Beliau mengatakan apa? Anehnya, ya, saya tidak merasakan apa yang dirasakan oleh perempuan pada umumnya ketika mereka sedang kontraksi, ya, ketika mereka sedang ingin melahirkan. Saya tidak sama sekali tidak merasakan seperti apa yang dirasakan oleh perempuan pada umumnya ketika mereka sedang kontraksi, dari merasakan sakit tentunya. Kecuali beliau mengatakan apa? Ya, bercucuran dariku ya keringat yang sangat banyak, dan yang lebih anehnya lagi, keringat itu kata beliau, ya, itu baunya itu seperti misik yang sangat wangi. Ya, yang mana beliau sendiri bahkan tidak pernah mencium bau itu, ya, tidak pernah mencium bau itu sama sekali, bahkan dari badannya sendiri. Ya, jadi itu pertama kali terjadi. Ya, keluar keringat yang banyak, kemudian baunya yang sangat wangi. Ya, seperti bau misik. Naam, Syekh. وهذا العرق كان كالمسك الأذفر. قالت آمنة: لم أعهده من ذلك من نفس قبل ذلك من نفسي، فشكوت العطش فإذا بملك ناولني شربة من الفضة البيضاء فيها شراب أحلى من العسل وأبرد من الثلج وأذكى رائحة من المسك الأذفر. نعم. Nah, kemudian ya setelah beliau menceritakan hal demikian, beliau mengatakan apa? Ketika itu saya juga merasakan ya kehausan. Ya, maka datanglah seorang malaikat yang memberikan kepadaku minuman ya dari wadah yang terbuat dari perak yang berwarna putih. Di dalam wadah tersebut ya ada minuman yang lebih manis daripada madu, lebih dingin daripada es, ya, dan lebih wangi daripada bau minyak misik yang paling wangi. Naam, Syekh. تقول السيدة آمنة: فتناولتها فشربتها فأضاء علي منها نور عظيم فحرت لذلك وجعلت أنظر يمينا وشمالا وقد اشتد بي الطلق. نعم. Nah, kemudian ya ketika diberikan kepada beliau air yang sudah kita sebutkan sifatnya, yaitu lebih manis daripada madu, lebih dingin daripada es, ya, dan lebih wangi daripada minyak misik. Beliau mengatakan apa? Ibunda baginda Rasulullah mengatakan, ya, saya meminumnya. Ya, saya mengambilnya dari malaikat tersebut dan saya meminumnya. Maka tiba-tiba muncul cahaya putih yang sangat luar biasa sekali sehingga saya kaget, ya, sehingga saya bingung, ya, sehingga saya ya gemetaran ketika itu, bingung apa yang sebenarnya terjadi. Ya, sehingga saya melihat kiri dan kanan. Dan ketika hal itu terjadi, di waktu yang sama juga, ya, kontraksiku semakin parah. Ya, artinya apa? Waktu ya telah dekat untuk melahirkan baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Naam, Syekh. تقول السيدة آمنة: فبينما أنا كذلك فإذا بطائر عظيم أبيض قد دخل علي وأمر بجانبة جناحيه على بطني وقال: انزل يا رسول الله
انزل يا حبيب الله. قالت آمنة فأعانني عالم الغيب والشهادة على تسهيل الولادة فوضعت الحبيب محمدا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم وأكرم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. نعم. Ketika ya tadi kita sebutkan bahwa ketika itu ya di waktu yang sama beliau merasakan kontraksi ya akan menunjukkan bahwasannya baginda Rasulullah akan dilahirkan. Ketika itu ya tiba-tiba ya muncullah seekor burung yang sangat besar yang berwarna putih ya masuk ke rumah ibundanya baginda Rasulullah. Kemudian apa? Burung ini tadi mengepakkan sayapnya ya ke atas perutnya ibunda baginda Rasulullah, meletakkan sayapnya ya ke atas perut ibunda baginda Rasulullah. Kemudian burung ini mengatakan apa? Inzil ya Rasulullah, keluarlah wahai Rasulullah. Ya, turunlah wahai Rasulullah. Turunlah wahai kekasih Allah. Kemudian Aminah mengatakan, Allah Subhanahu wa taala telah membantuku ya sehingga aku tidak mendapatkan kesulitan, bahkan aku mendapatkan kemudahan ketika melahirkan, maka telah aku lahirkanlah ya kekasih kita semua, junjungan kita semua, baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mari sama-sama kita bersolawat kepada beliau. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Nah, نزل رسول الله صلى الله عليه وسلم من بطن أمه معتمدا على يديه، يعني لم يكن كعادة الأولاد الذين يولدون رخوين ضعاف، بل كان معتمدا على يديه مكحولا مدهونا، يعني لم يكن بدنه فيه ذاك القذر الذي يخرج من المرأة عند نزول الأولاد، بل كان مكحول العينين مدهونا أي بالزيت، مسرورا يعني مقطوع السرة، مختونا يعني لم يجعل له بعد ذلك عملية الختان فقطعوا القلفة، بل كان مقطوع القلفة خلقة، مباركا على الأمة مأمونا. Nah, jadi lahirlah baginda Rasulullah, ya keluarlah baginda Rasulullah dari perut ibunya, dan ketika itu, ya ketika beliau dilahirkan, beliau itu berpangku atas kedua tangannya, ya beliau jadikan dua tangannya sebagai pangkuan beliau. Jadi tidak pada yang terjadi pada bayi umumnya, tidak, bukan seperti itu. Ya, beliau ya jadikan kedua tangan beliau sebagai sandaran. Ya, beliau bersandar ya di atas kedua tangan beliau. Kemudian baginda Rasulullah juga dilahirkan dalam keadaan kedua matanya sudah bercelak. Ya. Dan dilahirkan dalam keadaan berminyak dengan minyak zait. Ya, jadi tidak juga seperti bayi umumnya. Ya, kalau bayi umumnya itu kan ketika dilahirkan dari rahim ibunya, ya ada darah, ada sesuatu yang kotor dan lain sebagainya. Maka ini tidak terjadi kepada baginda Rasulullah. Ya, badan beliau itu dipenuhi dengan minyak yang minyak tersebut ya berasal yang apa? Minyak tersebut adalah minyak zait. Kemudian ketika dilahirkan, baginda Rasulullah juga dalam keadaan gembira, ya, juga dalam keadaan sudah berkhitan. Ya, jadi tidak ada istilahnya setelah itu beliau berkhitan lagi, tidak, karena beliau memang dilahirkan dalam keadaan berkhitan. Dan beliau dilahirkan ya sebagai keberkahan atas umatnya, yaitu kita semua. Ya, beliau adalah keberkahan, ya, keistimewaan tersendiri bagi kita.
Ya, قالت السيدة آمنة beliau datang membawa berkah. Nah, فاحتمله جبريل، حمله جبريل وطارت به الملائكة ولفه ميكائيل في ثوب من الجنة أبيض وأعطاه إلى رضوان وهو رئيس الملائكة في الجنة يزقه يعني يطعمه كما يزق الطير فرخه. نعم. kemudian ya setelah beliau dilahirkan, ibunda baginda Rasulullah masih melanjutkan kisahnya. Ya, apa yang terjadi di malam itu. Ibunda baginda Rasulullah mengatakan, kemudian setelah Nabi dilahirkan, baginda Rasulullah dilahirkan, Jibril langsung membawanya. Ya. Dan para malaikat membawa juga terbang bersamanya. Ya, membawanya terbang. Kemudian malaikat Mikail ya membaluti beliau ya dengan pakaian yang terbuat dari surga. Ya, pakaiannya putih. Ya, pakaian tersebut terbuat dari surga. Malaikat Mikail, ya bukan nabi, malaikat Mikail, ya beliau membaluti, ya memakaikan kepada baginda Rasulullah pakaian yang terbuat dari surga dan itu warnanya putih. Kemudian memberikannya kepada malaikat Ridwan. Ya, malaikat Ridwan ini adalah pemimpin para malaikat di surga. Ya, beliau adalah penjaga pintu surga. Kemudian malaikat Ridwan memberikan makanan ya kepada baginda Rasulullah sebagaimana ya seakan-akan seperti burung yang memberikan makan kepada anaknya menggunakan paruh burung tersebut. Jadi malaikat Ridwan memberi makan baginda Rasulullah sebagaimana ya burung memberi makan anaknya menggunakan paruh burung tersebut. Naam, Syekh. قالت السيدة آمنة وكنت أنظر إليه كأنه يقول زدني زدني فقال له رضوان يكفيك يا حبيب الله فما بقي لنبي علم وحلم إلا أوتيته فاستمسك بالعروة الوثقى من قال مقالتك واتبع شريعتك يحشر غدا في زمرتك. Nah, kemudian ibunda baginda Rasulullah mengatakan, aku melihatnya, aku melihat Nabi, aku melihat baginda Rasulullah, seakan-akan dia mengatakan tambah lagi, ya, ketika beliau diberikan makanan oleh malaikat Ridwan, ya seakan-akan beliau mengatakan apa? Tambah lagi, tambah lagi. Kemudian malaikat Ridwan mengatakan, ya cukup wahai Rasulullah, ini sudah cukup wahai Habib Allah. Ya, ini sudah cukup wahai kekasih Allah. Ya, sungguh tidak seorang pun dari para nabi ya yang diberikan kepada mereka ilmu dan kesabaran kecuali engkau telah diberikan. Ya, artinya engkau lebih unggul daripada nabi-nabi yang lainnya. Maka ya hendaklah ya berpegang teguh dengan ikatan yang kuat ya. Dan beliau mengatakan, barang siapa yang mengikuti perkataanmu, barang siapa yang mengatakan perkataanmu dan mengikuti syariatmu, maka kelak dia akan ya di hari kiamat kelak ya dia akan berkumpul bersamamu dan berada di dalam golonganmu. Naam, Syekh. فقالت الطير نحن نكفله وقالت الملائكة نحن أحق به وقالت الوحوش نحن نرضعه قال الله تعالى أنا أولى بحبيبي ونبي محمد. Nah, kemudian ya burung-burung mengatakan apa? Kami yang akan menanggungnya, kami yang akan bertanggung jawab atas baginda Rasulullah. Kemudian para malaikat juga ikut mengatakan, kami lebih berhak atas baginda Rasulullah. Kemudian para hewan-hewan juga mengatakan, kami yang akan menyusuinya. Akan tetapi Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya, bahwasanya beliau ya baginda Rasulullah ya hanya Allah Subhanahu wa taala ya
hanya Allah Subhanahu wa taala lah yang maha kuasa atasnya. Dan Allah Subhanahu wa taala yang yang akan menentukan ya apa yang akan terjadi kepada baginda Rasulullah. Naam, Syekh. اللهم انفعنا ببركة نبيك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا الله. اللهم صل وسلم وبارك على النبي محمد وآله وأصحابه الطيبين. نعم. Nah, kemudian beliau tutup dengan doa, ya semoga Allah Subhanahu wa taala ya memberikan kita manfaat atas keberkahan Nabi kita, ya. Dan mari sama-sama kita bersalawat atasnya, ya. Kita ucapkan salam atasnya. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, Syekh. إن أردنا أن نعد ما حوى الاحتفال بالمولد النبوي الشريف من الخيرات التي يحبها الله والرسول صلى الله عليه وسلم لوجدنا الشيء الكثير. فمن هذه الخيرات اجتماع الناس على الخير، وهذا مما يقوي وينمي التكاتف والتآلف والتضامن والتعاون الذي لا بد منه لوحدة المسلمين. Nah, jadi والله Syekh تعالى menyebutkan, يقول وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. نعم. nah, Syekh menyebutkan ya, kalau kita ingin menghitung ya apa-apa saja ya kebaikan-kebaikan yang ada seputar perayaan Maulid Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang sangat dicintai oleh Allah, yang sangat dicintai oleh baginda Rasulullah, maka niscaya kita akan mendapatkan bahwasanya itu sangat banyak sekali. Di antara kebaikan yang kita lakukan di setiap perayaan Maulid Nabi, ya, di antaranya apa? Berkumpulnya manusia dalam kebaikan. Maka itu kebaikan. Kenapa? Karena perkumpulan ini ya bisa menguatkan ya dan menumbuhkan rasa kecintaan, ya, rasa kasih sayang, rasa saling tolong menolong, ya. Dan ini adalah sesuatu yang semestinya ya setiap umat muslim itu memiliki rasa seperti itu, ya, tolong menolong, ya, saling membantu, ya, bahu membahu, saling mencintai, saling menyayangi, ya. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an, ya, tolong menolonglah kalian dalam kebaikan dan janganlah kalian ya tolong menolong dalam keburukan. Ya. Tolong menolonglah kalian dalam kebaikan dan ketakwaan dan janganlah kalian saling tolong menolong dalam keburukan dan kejelekan. Nah, Syekh. وماذا يفعل في احتفال المولد؟ يقرأ القرآن الكريم، وقراءة القرآن الله تعالى قال فاقرأوا ما تيسر من القرآن، ما تيسر منه أي من القرآن، وهذا شيء أمرنا الله تبارك وتعالى به. نعم. Nah, dan kalau kita perhatikan, ya, yang kita lakukan di perayaan Maulid diantaranya apa? Membaca Al-Qur'an. Dan ini kebaikan. Ya, Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita untuk membaca Al-Qur'an, ya. Apa yang bisa kita baca dari ayat-ayat suci Al-Qur'an kita baca. Ini ada perintahnya di dalam Al-Qur'an. Naam, Syekh. وماذا يفعل أيضا في احتفال المولد؟ ذكر الله، وقد قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا قد أمرنا الله تعالى بذكره في القرآن، فهذا أمر أمرنا به وهو أمر خير. نعم. Dan di antara kebaikan yang kita lakukan, ya, ataupun yang dilakukan oleh orang-orang yang merayakan perayaan Maulid Nabi, di antaranya apa? Ya, berzikir kepada Allah. Ya. Dan ini juga ada perintahnya. Allah memerintahkan kita. Ya, wahai orang-orang yang beriman, ya, berzikirlah kalian kepada Allah, ya, dengan zikir yang banyak, ya. Ingat Allah Subhanahu wa taala.
Ini juga kebaikan dan Allah perintahkan hal tersebut. Naam, Syekh. وماذا يفعل أيضا في احتفال المولد؟ صلاة على النبي، وهذا أمر الله تبارك وتعالى قد أمرنا به في القرآن الكريم. الله تعالى قال: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على النبي محمد وآله. فهذا أمر فيه ثواب، فيه أجر، أمرنا به في القرآن. نعم. Nah, kemudian kebaikan, di antara kebaikan yang dilakukan ya oleh orang-orang yang merayakan perayaan Maulid Nabi adalah berselawat kepada Nabi. Dan ini juga ada perintahnya di dalam Al-Qur'an. Allah perintahkan orang-orang beriman untuk berselawat kepada junjungan kita, ya, kepada Nabi kita. Dan ini ada nilai pahalanya, ya. Pahalanya sangat luar biasa sekali dan ini kebaikan tentunya dan Allah perintahkan kita untuk melakukan hal tersebut. Naam, Syekh. وماذا يفعل أيضا في احتفال المولد؟ يوزعون الطعام والشراب، والله تبارك وتعالى أمرنا بإطعام الناس. الله تعالى قال: ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. فإطعام الناس وإشرابهم أمر حسن أمرنا الله تعالى به، فيه ثواب، فيه أجر. نعم. Nah, kemudian di antara yang ya, dilakukan oleh orang-orang yang merayakan perayaan Maulid Nabi adalah membagikan makanan, ya, dan minuman. Dan ini juga ada perintahnya di dalam Al-Qur'an. Allah ridho terhadap orang-orang yang memberi makan, ya, ya, orang lain. Ya, dan itu tentu dia lakukan atas dasar mencari ridho Allah Subhanahu wa taala. Ini besar pahalanya. Di dalamnya terdapat pahala. Dan Allah perintahkan kita untuk melakukan hal tersebut. Ini kebaikan. Nah, apalagi إعطاء درس دين فيه تعليم وتذكير الناس بتقوى الله. الله تعالى أمرنا بذلك. الله تعالى قال: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. الله أمرنا بتعلم علم الدين، فهذا أمر أمرنا به وفيه ثواب. نعم. Nah, kemudian apalagi yang dilakukan pada umumnya di setiap perayaan Maulid Nabi adalah ya, memberikan kajian agama. Ya, terdapat pelajaran, ya, mengingat manusia akan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dan itu Allah perintahkan di dalam Al-Qur'an agar kita senantiasa mengingatnya. Ya. Dan itu bermanfaat bagi kita semua. Ya, terkadang kita lalai, ya, sehingga dengan adanya kajian agama di dalamnya terdapat ilmu, ya, di dalamnya terdapat peringatan, ya, mengingat kita kembali untuk bertakwa kepada Allah, maka ini kebaikan. Ya, dan ini ada nilai pahalanya. Naam, Syekh. apalagi ماذا يفعل أيضا باحتفال المولد؟ مدح الرسول. الله تبارك وتعالى مدح نبيه في القرآن الكريم، فإذا نحن مدحنا النبي كما لأن الله مدحه، فهذا أمر موافق للقرآن، موافق للدين، فيه ثواب. بكثير من الآيات الله مدح الرسول، منها قوله: وإنك لعلى خلق عظيم. نعم. Nah, dan di antara yang dilakukan ketika perayaan Maulid Nabi adalah memuji baginda Rasulullah, ya. Dan ini, ya, dibolehkan. Bahkan Allah Subhanahu wa taala sendiri, ya, memuji nabinya di dalam Al-Qur'an. Jadi ini tidak bertentangan dengan Al-Qur'an ataupun bertentangan dengan agama kita. Karena ya Allah sendiri menyebutkan di dalam Al-Qur'an, ya, di beberapa ayat, ya, bahwa di dalam ayat tersebut terdapat pujian kepada baginda Rasulullah. Di antaranya apa? Di antaranya adalah firman Allah yang maknanya, yang sekira maknanya, sesungguhnya engkau wahai Muhammad, ya, memiliki budi pekerti yang sangat agung. Ya, sesungguhnya engkau Muhammad, ya, sangat memiliki budi pekerti yang sangat agung. Ini pujian, ya.
Dan ini kebaikan, ada nilai pahalanya. Naam, Syekh. apalagi ماذا يفعل أيضا باحتفال المولد النبي يعظمون النبي محمد يفخمونه يحترمونه يوقرونه نعم الله تعالى أمرنا بذلك في القرآن الكريم الله تعالى قال إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه ومن تعظيم النبي مدحه صلى الله عليه وسلم ففعل المولد فيه مدح فيه تعظيم للنبي وقد أمرنا الله بذلك في القرآن الكريم ففيه أجر وفيه ثواب نعم Nah, dan apalagi yang dilakukan oleh orang-orang pada umumnya di setiap perayaan Maulid Nabi, ya, memuji beliau, mengagungkan beliau, dan Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita sendiri untuk melakukannya. Kita diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk untuk mengagungkan kekasih kita, junjungan kita, ya, memuja kekasih kita, ya, mengagungkan beliau, menghormati beliau. Dan ini ada dalilnya di dalam Al-Qur'an. Allah perintahkan kita, ya, agar memuji, agar mengagungkan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, dan di antara makna dari mengagungkan itu adalah memuji. Jadi ketika kita memuji baginda Rasulullah, maka artinya apa? Kita telah mengagungkan beliau. Ya. Dan ini tentunya, ya, terdapat kebaikan, ya, terdapat pahala di dalamnya. Maka sama sekali, ya, perbuatan yang kita lakukan ketika perayaan Maulid itu sama sekali tidak bertentangan dengan, ya, agama kita maupun dengan Al-Qur'an. Nah, Syekh. apalagi ماذا أيضا يعمل في احتفال المولد تعظيم الرسول صلى الله عليه وسلم فنحن نتبع ما أمرنا الله تعالى به في القرآن الكريم لنفوز في الآخرة بالأجر العظيم الله تعالى قال فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون نسأل الله على العلي العظيم بتعظيمنا وحبنا لرسول الله صلى الله عليه وسلم أن نكون ممن أخبر الله تعالى عنهم أنهم من المفلحين. نعم. Nah, dalam ayat lain, Allah Subhanahu wa taala memuji, ya, orang-orang yang mengagungkan baginda Rasulullah. Ya, Allah tegaskan di dalam Al-Qur'an bahwa orang-orang yang beriman, orang-orang yang memuliakan baginda Rasulullah, orang-orang yang membantu baginda Rasulullah, orang-orang yang mengikuti beliau, ya, maka orang-orang tersebut tergolong orang-orang yang, ya, beruntung, ya. Kita meminta kepada Allah Subhanahu wa taala, ya, karena kita termasuk orang-orang yang melakukan apa-apa yang telah kita sebutkan tadi, mudah-mudahan berkat kita melakukan perbuatan tersebut, Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita termasuk golongan orang-orang yang beruntung yang telah disebutkan di dalam ayat yang telah kita bacakan tadi. فهذا Nah, ما يحصل في المولد النبوي الشريف وهذا كل خصلة من خصال المولد قد أمرنا بها في القرآن الكريم وفيها ثواب وفيها أجر ففعل المولد جائز هذا الذي يحصل ليس فيما ذكرناه ما ينكره مسلم فإذا كانت كل خصلة منه قد أمرنا بها في القرآن وفيها أجر وفيها ثواب فباجتماعها باحتفال لمولد رسول الله صلى الله عليه وسلم لما تكون محرمة كما يدعي البعض. نعم. Nah, ini yang terjadi, ya, ketika kita merayakan perayaan Maulid Nabi. Ya. Poin-poin yang telah kita sebutkan tadi itu yang kita lakukan. Dan ini, ya, sudah kita sebutkan dalilnya tadi bahwa kita diperintahkan,
Ya, bahkan kita diperintahkan untuk melakukan hal tersebut dan di dalamnya terdapat kebaikan. Ya. Kalau seandainya ya, perayaan Maulid Nabi itu diharamkan sebagaimana yang diduga atau diprasangkakan oleh sebagian kelompok, ya, maka niscaya akan bertentangan dengan apa yang telah kita sampaikan tadi, dalil-dalil yang telah kita sampaikan tadi. Maka dari sini kita ketahui bahwasanya perayaan Maulid Nabi itu dibolehkan. Ya. Karena apa? Tidak ada satupun yang telah kita sebutkan tadi, poin-poin yang telah kita sebutkan tadi. Tidak ada satupun yang bertentangan dengan Al-Quran. Dan tidak ada satupun ya dari kalangan umat muslim yang mengingkari hal tersebut. Ya, poin-poin yang telah kita sebutkan tadi satu persatu. Naam, Syekh. فاحتفلوا بالمولد النبوي الشريف وأكثروا من الخطب والأناشيد والأشعار في مدح خير البرية لعلنا نكون معه يوم القيامة فالنبي صلى الله عليه وسلم قال المرء مع من أحب وما فعلنا للمولد إلا حبا برسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم احشرنا تحت لوائه يوم القيامة واجمعنا به في مواقف يوم القيامة وفي الجنة يا أرحم الراحمين يا الله. Nah, Jadi kesimpulannya apa? Maka rayakanlah perayaan Maulid Nabi. Ya, dan perbanyaklah dari ya ceramah-ceramah, ya, lagu-lagu anasyid, ya, yang di dalamnya terdapat pujian kepada ya, makhluk yang paling mulia, makhluk yang paling baik, yaitu baginda Rasulullah. Ya. Maka rayakanlah. Dan perayaan Maulid Nabi, ya, tidaklah kita lakukan hal tersebut kecuali itu adalah bukti cinta kita kepada baginda Rasulullah. Dan baginda Rasulullah sendiri mengatakan apa? Ya, kelak di hari kiamat kelak seseorang akan dikumpulkan dengan orang yang kita cintai. Kalau kita cinta kepada baginda Rasulullah, maka mudah-mudahan ya berkah cinta tersebut, ya keberkahan cinta tersebut bisa menjadikan kita ya berkumpul, bisa menjadi sebab Allah kumpulkan kita dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naam, Syekh. نسأل الله العلي العظيم أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال ويحسن خاتمتنا ويجمعنا بالحبيب محمد في مواقف يوم القيامة وفي الجنة. لأحد سؤال أو استيضاح أو استفسار عما ذكرنا؟ Ada pertanyaan, ada yang kurang jelas yang ingin ditanyakan, dipersilakan kepada para peserta yang ingin bertanya. Saya ulangi, para peserta yang ingin bertanya atas apa yang telah kita jelaskan tadi, ada yang kurang jelas, ada yang ingin ditanyakan berkaitan tentang Maulid, Ada dipersilakan. pertanyaan izin Ustadz di kolom komentar Ustadz. Baik, baik. Mengenai Maulid Arba'in, apa ada dasarnya? Apa dibolehkan? Maulid Arba'in itu apa? Ada yang tahu Maulid Arba'in itu apa? Nggak tahu, Ustaz. Tidak tahu Ustadz. Yang bertanya Pak silahkan. Abdullah. Pak Abdullah silakan untuk menjelaskan apa yang dimaksud dengan Maulid Arba'in tersebut. Iya, Maulid Arba'in itu apa maksudnya? Atau jamaah admin ada yang tahu? Tidak Enggak, ada Kak. sepertinya. Tidak ada sepertinya Ustadz. Iya, yang lain yang ingin bertanya, yang kurang jelas atas apa yang telah disampaikan oleh guru kita. Mungkin terjemahan saya kurang jelas, mungkin boleh ditanyakan supaya diulangi.
Semuanya jelas. Jelas semuanya. Naam, Syekhi. La su'al, Syekh. لا سؤال. طيب اعتذر لي منهم Nah, أنني تأخرت. قل لهم أنني كنت مسافر وكنت أجلس أنتظر صلاة المغرب فنمت وأنا مستلقٍ فأيقظتموني فدخلت. nah. Jadi beliau tadi mohon maaf ya karena beliau terlambat. Alasannya beliau ya tadi sore itu beliau sedang safar. Kemudian di waktu maghrib ya beliau apa namanya beristirahat sebentar, ya guling sebentar sambil menunggu waktu kajian kita, tapi beliau ketiduran. Ya, beliau ketiduran, beliau sadar setelah admin ya menghubungi beliau, baru beliau sadar. Makanya beliau terlambat tadi. Jadi mohon dimaafkan. Masya Allah. Baik Ustaz. Itu بارك ada الله pertanyaan. فيكم Ada أكرمكم pertanyaan الله. Ustaz. الله سبحانه وتعالى يحسن خاتمتنا ويجمعنا جميعا في الجنة. اللهم Syekhi, ارزقنا qabla دخول dhalika hunaka نعم as'ilah. نعم. As-su'al, mal hukum yani man yahtafil bil maulid يعني لكن ينتقل من بيت إلى بيت يعني مثلا في التاريخ الأول من هذا الشهر يكون الاحتفال في بيت فلان ثم الثاني في بيت فلان الثالث في بيت إلى 40 يعني إلى 40 يوما في بعض النواحي يفعلون هذا يعني ما الحكم يعني هل هو جائز هل يعني هكذا. هو شهر ربيع الأول إما أن يكون 29 يوما أو 30 يوما، فأن يحتفل في كل يوم من أيام شهر ربيع الأول بالمولد النبوي يجوز. أما الزيادة الاحتفال بالمولد في غير شهر ربيع الأول، بعض العلماء قالوا فقط في شهر ربيع يكون الاحتفال بالمولد. بعض العلماء هكذا قالوا، لم يجيزوا نعم الاحتفال خارج شهر ربيع الأول. وإن توسع آخرون بجوازه فإن ذلك لو فعل المولد في كل يوم بعد ذلك فهو من جملة الأمور الخير. نعم. Jadi guru kita menyebutkan ya bahwasanya jika perayaan Maulid itu dilaksanakan di bulan ini, ya, baik dari tanggal 1 maupun sampai ke tanggal 29 atau 30 kan ya bulan Arab itu kalau tidak tanggal habisnya tanggal 29 maka habisnya di tanggal 30. Jika dilakukan dalam masa ini ya dari tanggal 1 sampai tanggal 29 atau 30 jika dilakukan di masa tersebut ya maka ini dibolehkan. Ya. Cuma bagaimana hukumnya kalau perayaan Maulid dilaksanakan di bulan lainnya selain bulan Maulid? Ya, sebagian para ulama mengatakan tidak. Ya, itu tidak disebut dengan perayaan Maulid. Jadi perayaan Maulid itu hanya dikhususkan di bulan ini saja. Ya, walaupun sebagian ulama ya ada yang mengatakan ya tetap boleh dilakukan ya karena ini termasuk dari kebaikan-kebaikan. Tapi sebagian lagi mengatakan tidak, ya hanya boleh dilakukan di bulan Maulid saja. Hanya boleh dilakukan di bulan Rabi al-Awwal saja. Seperti itu. Bisa dipahami. Kalau faham khairun nisa dengan Abdullah. أستاذ أخبرهم أمرا آخر، أن Nah, الاحتفال بالمولد يسن، لكن التقرب إلى الله تعالى بالفريضة أحب وأولى. فتعلم علم الدين فريضة، فالذي يشتغل بتعليم علم الدين ونشره وتعلمه وتعليمه هذا من باب الفرض، فيكسب أجرا أعظم أكثر من مجرد الاحتفال، جلوس باحتفال لمولد رسول الله صلى الله عليه وسلم، مع كون الاحتفال بالمولد فيه ثواب لكنه مسنون.
Nah, beliau ingin memberikan catatan penting, ya. Merayakan perayaan Maulid ini disunnahkan. Ya, kita mengikutinya juga disunnahkan. Ya, tapi belajar ilmu agama, mengajarkan ilmu agama ini perkara yang wajib. Dan sebagaimana yang kita ketahui bahwa perkara yang wajib itu lebih penting. Ya, lebih penting dan lebih mendekatkan diri kita ya secara makna ya, kepada Sang Pencipta kita, bukan dekat dari segi jarak ya, bukan, tapi bisa menaikkan derajat kita. Ya, seperti itu. Kalau kita lebih menyibukkan diri kita dengan perkara yang wajib daripada perkara yang sunnah. Ya, maka jika ada yang bertanya, ya saya lebih mendahulukan yang mana, mengikuti kajian ilmu agama atau perayaan Maulid, maka jawabannya adalah belajar ilmu agama. Karena belajar ilmu agama, mengajarkannya ini adalah sesuatu yang diwajibkan. Sedangkan perayaan Maulid Nabi, hadir mengikuti perayaan Maulid Nabi ini disunnahkan dan tentu ya masing-masing memiliki pahala tersendiri. Tapi pahala ya kewajiban itu lebih besar daripada pahala amalan sunnah. Naam, Syekh. هل يوجد سؤال بعده؟ لحظة. نعم، سؤال واحد شيخي، هو يريد أن تعيد أسماء النساء اللاتي جئنا إلى آمنة يعني. مريم بنت عمران Maryam, namanya Maryam bintu Imran, سارة زوجة إبراهيم، Sarah, istrinya Nabi Ibrahim, هاجر أم إسماعيل الذبيح، Hajar, ya ibundanya Nabi Ismail, وامرأة فرعون آسيا kemudian بنت مزاحم. kemudian Asia, ya istrinya Firaun. Yang lain ada yang ditanyakan sebelum kita tutup. شيخي سؤال واحد شيخ قبل أن نختم يعني. نعم نعم. تفضل. نعم، سؤاله يوجد يعني قول لا أدري من أين يأتي هذا القول. يسمى عندنا عند اختتام يعني عند اقتراب الاختتام بالاحتفال بالمولد يعني يسمى بمحل القيام. سمعتم هذا؟ لم يرد عن الصحابة ولا عن التابعين لهم أنه يوجد محل للقيام. هذه نعم. عادة أهل أندونيسيا. نعم شيخ. الصحابة لما كان يدخل النبي ما كانوا يقفون له، نعم. والنبي ما كان ينزعج من ذلك، فلم يكونوا يقفون لبعضهم البعض. ليس معنى ذلك أنه لا يجوز الوقوف، بل يجوز الوقوف، لكن لم يرد ذلك، إنما هذه عادة أهل أندونيسيا. نعم. شيخي، لكن سؤاله بعض هؤلاء يزعمون أن النبي في تلك الساعة يعني في ذاك الوقت يحضر يعني يأتي. هل هذا صحيح أم لا؟ كلامهم مخالف لما ورد عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. الرسول أخبر أن الأنبياء في قبورهم يصلون، فالأنبياء لا يغادرون قبورهم. هذا الذي ورد عن رسول الله. قولهم بأن النبي يأتي إلى احتفال المولد هذا غير صحيح، وليس لهم مستند ولا دليل في ذلك. Nah, jadi jawaban dari pertanyaan apakah ya betul pada saat Mahalul Qiyam ya Nabi itu hadir, banyak yang mengatakan seperti itu. Jawabannya adalah yang pertama ya ini tidak ada dasarnya. Ya, tidak ada dasarnya karena para sahabat ketika Rasulullah ya masuk ke suatu tempat dan di situ ada para sahabat, mereka itu tidak berdiri sama sekali. Jadi tidak ada dasarnya. Hal seperti itu tidak ada dasarnya. Jadi ketika Rasulullah memasuki ruangan dan di situ ada para sahabat, mereka tidak berdiri.
Ya, biasa saja, duduk saja. Dan Rasulullah sendiri pun tidak merasa ya tersinggung, tidak merasa ya gimana-gimana, tidak. Ya sudah, seperti itu. Itu yang pertama. Yang kedua, perkataan mereka mengatakan bahwasanya eh, Nabi hadir pada saat tersebut ini bertentangan dengan apa yang telah disampaikan oleh baginda Rasulullah. Apa yang telah disampaikan oleh baginda Rasulullah? Baginda Rasulullah mengatakan al-anbiya fi kuburihim yusallun, para nabi mereka di kuburan mereka melaksanakan sholat. Ya, jadi tidak ada di antara mereka itu yang meninggalkan kuburan mereka, tapi mereka berdiam diri di kuburan mereka melaksanakan sholat. Ini dari baginda Rasulullah. Dari sini kita ketahui perkataan mereka itu tidak berdasar, perkataan mereka itu tidak benar, bertentangan ya dengan apa ya yang telah disampaikan oleh baginda Rasulullah. Nah, bagaimana hukum membaca maulid? Tiba adia ulami simtu doror ya. Saya tidak tahu ini, mungkin saya juga tidak tahu. Ya, ini hal-hal ini budaya kita, sama seperti berdiri ketika Mahalul Qiyam itu bukan dilaksanakan oleh para sahabat, itu budaya orang Indonesia. Ya, ini diba, dia, ulami, apa itu saya rasa saya tidak akan tahu. Ya, saya bukan orang Indo, saya orang Indo saja tidak tahu. Coba tanya, ubah pertanyaannya. Kalau mau ubah pertanyaannya. Ya, Maulid Diba, Adia, itu saya nggak pernah dengar. Saya tidak pernah dengar, apalagi Syekh. Beliau bukan orang Indo. Ya, coba diperbaiki pertanyaannya, Uli Afriani. Apa seperti Maulid 40 hari tadi itu, ya itu budaya kita. Saya tidak tahu hal tersebut. Coba diubah pertanyaannya kalau mau dijawab. Atau dihidupkan mikrofonnya, coba jelaskan. Bagaimana Uli? Mau tetap bertanya atau bagaimana? Naam, Syekhi. Tamas. طيب إلى هنا والحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على النبي محمد وآله. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك أن تكرمنا برؤية النبي محمد في المنام وزيارة قبره الشريف في المدينة المنورة، وأن تحشرنا يوم القيامة تحت لوائه. اللهم اجعلنا من أحباب رسول الله. اللهم اجعلنا من الذين يدخلون الجنة بلا عذاب يا أرحم الراحمين يا الله. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم كما جمعتنا في هذه الدنيا على طاعة، نسألك يا رحمن يا رحيم أن تجمع بيننا وبين الأنبياء والمرسلين والأولياء والصالحين في مواقف يوم القيامة وفي الجنة. اللهم يا ذا الجلال والإكرام اجعلنا من الذين تبشرهم الملائكة برحمتك ورضوانك يا أرحم الراحمين يا الله. اللهم اجعلنا من الذين يبشرهم سيدنا عزرائيل
بدخول الجنة بلا عذاب يا أرحم الراحمين يا الله. اللهم وأدخلنا الجنة. اللهم وأدخلنا الجنة. اللهم وأدخلنا الجنة. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على النبي محمد وآله. اختصرنا الدعاء لأنه تأخرنا معكم اليوم فعذرا، أجدد اعتذاري لذلك. Beliau sengaja ya doanya pendek tidak seperti biasanya karena kita telat tadi dan beliau tetap ya mengulang hal yang sama. Beliau minta maaf sebesar-besarnya karena telat ya di waktu kajian kita tadi. Naam. فنقول جماعة لا إله إلا La الله. ilaha illallah. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اغفر لي والمؤمنات والحمد لله رب العالمين. بارك الله فيكم، أحسن الله إليكم، غفر الله لي ولكم، أماتني الله وإياكم على التقوى. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام وعليكم ورحمة السلام ورحمة الله وبركاته. Warahmatullahi wabarakatuh. الله بارك الله فيكم شيخي. Barakallahu fikum ya Syekh. بارك الله آمين فيكم فيكم، بارك شيخ. الله. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Silakan Selvira untuk menutup kajiannya dan dilanjut dengan door prize. Syekhnya sudah keluar ya Ustadz? Nggak jadi foto bareng kayaknya. Sepertinya sudah, beliau mungkin juga sedang capek ya karena lagi baru selesai safar ya, perjalanan jauh. Oke. Ya, baik Ustadz. Sedikit juga pengumuman buat semua peserta kuis. Mungkin malam ini kuisnya ditunda dulu dikarenakan di kita bagian waktu Indonesia Tengah sudah mau pukul 10:17. Jadi kita lanjutkan di minggu depan